Apak, maaf, Apak. Ba? Maaf, Apak. Mangkonyo kini kan polisi operasi, operasi zebra. Jadi awak tu jan melakukan pelanggaran gitu. Iyo, Pak. Ado ulang ado lai, Pak. Hah? Ado ulang ado, Pak. Awak tingga di ma? Tingga Tandikek tu nah, Pak. Tandikek, di siko kos. Mintak numpang rumah urang. Umua bara? Umua 16, Pak. 16? Yo, 17, baru ka 17. Nah, ado SIM awak berarti nak? Ndak, tapi yo, anu, beko, Pak, beko ado ulang lai, Pak. Kalau kan awak lah salah tu. Iyo, lah salah. Kami maafkan kini. Iyo, Pak. Lai ka barubah awak kayak gitu? Lai. Lai ndak ka malanggar awak lai? Ndak. Hah? Ndak. Serius? Serius. Ndak malanggar awak lai? Ndak. Ha, ko surek awak. Iyo. Tu onda awak. Iyo. Ha, awak bawa pulang yo. Ado onda, Pak. Tapi pun tak bantu. Iyo, Pak. Makasih banyak, Pak. Jan nangih tu, nak. Ndak ado lah, Pak. Makasih banyak, Pak. Lah, lah, pulang lah, yo. Iyo, Pak. Maaf, minta maaf, Pak. Lah, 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 lah. Pulang lah. Lah, lah, pulang lah, pulang lah. Bonda. Kunci onda kan yang dia. Oh, kunci onda, iyo lah. Mangapa kunci lah? Wah, tak ada. Ah, apa? Makasih banyak, Pak. Makasih banyak, Pak. Ya. Makasih, Pak. Iya.